Karbi Anglong pini Langmarjan ke alo non kimi alun kanarjan alun karjan amen ke alo Hirjume. Ser Production along itum prapjin pen langlong ingtapprangpo labangso alun karjan. Labangso alun karjan along komatsi cheparjan ejima, ilitum labangso Langmarjan pen nangton lang iklonang. To tangte a video le start iklonang. Labangso alun karjan along cheparjan the iklongpo Malin Tissopi, Rupjili Lekthepi, Prince Engleng, Tom Jiti mate Gotom Terang, lapen Jenelson Hanse mate Jinu Vlog. Alanglitum aphan ilitum labangso alun karjan along alangtum cheparjan ilitum the iklongpo. Hirjume labangso alunjir ke ilitum melek henlo Sonjit Ronghang lapen Akangsha Enghipi, alangtum ase pensi ilitum labangso alunjir mate alun karjan atum arju iklongpo. Hirjume labangso alun karjan aphan direction dunji abangphu amen ke Georgeson Bey, lapen labangso alun karjan aphan mohor kenep dunji mate cinematographer abangphu amen ke Basista Hanse. Hirjume labangso alun karjan mate video album ilitum prapjin pen Ser Production along ilitum langlong ingtapprangpo mate YouTube achetai along ilitum langlong ingtapprangpo. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang verite, nangtum handshake channel subscribe pinon. Pini Langmarjan nangsi kangtonlo, kurvangthu.